Professeur Harish Bhimal, bonjour. Jean-Claude, bonjour. Merci d'être invité cette semaine de L'Écho du mercredi. Nou a kelke zour de ou salon ki fer enn deziem fwa. Ena kelke tan de sela, ou ti dan Recreational Park a Ebene, kelke mwa de sela, toutswit apre, kouma zafer la large, ou refer ou salon. Anfin, Jean-Claude, premierman, mo remersie ou ki ou'nn trouv letan pou vinn zwenn mwa azordi o biro, pou kapav donn mwa lokazion pou koz enn tipe sur le Salon de la Maison ki nou pe organize. Se nou katriem edision, le Salon de la Maison, de l'Habitat et du Jardin. Katriem edision ki nou pe organize set fwa si o Trianon Convention Center, le 12 out ziska 14 out. Donk, vandredi, samdi, dimans. Ou kone, sa katriem edision la, li pe vini avek boukou de difikilte, me sa se la trwaziem edision ki nou pe fer pandan la period de Covid. Alor, la deziem edision, nou ti fer sa o Trianon Convention Center, zis apre ke zot ti tir tou bann restriksion saniter e Moris ti vinn enn Covid-free country. Se te donk an oktob an 2020, nou ti fer le deziem edision. E bizin dir ke sa ti enn tre, tre gran sikse, sirtou ke o Trianon Convention Center, li pli koni pou enn corporate venue, me avek bann moman tre, tre difisil ki tou bann event management company e bann venue osi pe fer fas. Alor, nou gagn lokazion pou eksperimant laplas e mo bizin dir ke nou ti vreman tre, tre satisfe avek the outcome. Sirtou ke le mem zour, ti ena enn evennman inpe di mem tem, avek enn lot kamarad ki osi tre inflian, me bizin dir ke sa inn pas tre, tre bien. Alor, le feedback de nou bann exhibitor, se ki zot ti anvi kontigne fer le salon tan ki otorize. Alor, dapre le Ministry of Commerce, le Trade Fair Act, nou finn otorize pou fer enn lot an fevriye 2021, kot, ankor enn fwa, se te tre, tre bien pase. E nou ti desid fer ankor enn deziem an 2021, me malerezman avek bann lockdown e bann restriksion saniter, nou pa'nn kapav fer li ditou. Me an zin lane dernie, le minister Komers ti otoriz bann events an deor, bann open area. Alor, a se moman la, nou ti organiz enn Journée Internationale de la Femme, me pa zis sa, nou ti organiz pa mal d'evennman. Nou ti fer enn Divali Festival a minisipalite de Beau Bassin Rose Hill. Nou fer plizier shopping festival, nou fer a Valentina, nou fer a Riverside, nou fer job fairs a Super U, Cœur de Ville, Flac Cœur de Ville, nou fer a Cœur Cap Tamarin, enn GSM exhibition. Nou fer pa mal d'evennman. Me le gro, the mother of events, le Salon de la Maison, nou otorize pou koumans fer apartir kan zot ti fer, kan zot anlev bann restriksion saniter e ke tou bann lalwa inn amande, go back to what it used to be. A se moman la, nou otorize pou fer le salon. Me malerezman, lefe ke tou zafer retourn a la normal, sa pre-Covid, nou ena selman out e oktob pou fer le salon, selman 2 mwa. E dan sa 2 mwa la, ou kone, bann venues inn fini book. Nou ena tre pe de dat. Alor, si nou resi fixe, nou resi gagn sa 12, 13, 14 la, se le sel dat ki available an out pou nou kapav fer le salon. E vwala, se sa le rezilta ki fer nou pe kapav fer le salon set semenn si. E biensir, mo profit lokazion pou invit le gran piblik morisien, parski le Salon de la Maison, de l'Habitat, du Jardin, se enn evennman familial, se enn evennman nasional, kot boukou de personn profit de set evennman pou kapav vinn aste bann zafer pou lamezon, pou le biro, pou le zardin. E kouma ou kone, dan le salon, ou gagn boukou bann discount, boukou pri kraze, ou gagn bann clearance sale. Me ena boukou de nouvo prodwi sur le marse. E donk, se o piblik morisien pou vinn asiste le salon. Ki diferans ena ant sa de salon? Donk, du 27 au 29 mai, ou ti fer la journée de la famille, de l'environnement. La, li pa tro, tro parey, parski enn kote ena salon, lot ena zourne, me kan mo get inpe bann dat la, 27, 28, 29, fer 3 zour, se pa trwa long zourne, sa. La journée de la famille, de l'environnement, li, ou kapav dir, li enn mini salon. Kan ou get an term de expozan, ou ena petet enn vintenn expozan, se tou ki ou ena. Tandis ke la, kan nou pe koze, nou pe koz boukou, boukou d'expozan, petet enn santenn d'expozan ki prezan dan le salon. E kan nou koz an term de lespas osi, dan enn ti exhibition, enn exhibitor pe pran enn latab, dan enn chapiteau, dan de dimoun. La, nou pe koz kan enn exhibitor pe vini, pe kapav pran 100 met kare. Set anvergir la, hein, nou koz bann gran konpagni ki ena, par exanp, pisinn, tousala, zot vini, zot kapav pran fasilman enn 100 met kare kot ou. Kifer otan fer sa, hein, se pa la premie fwa mo trouv tit la, se le salon de la maison, de l'habitat et du jardin. Li inpe fourtou-fourtou, setadir ena pou ena inpe plant, pou ena inpe matla, ena inpe gadget pou lamezon, se inpe sa. Wi, plis ou mwin, ou bizin al dan le tem de lamezon. Me nou get li enn lot fason, si mwa, mo ti pou ena, mo enn fami ki pou ena enn lakaz, enn lakaz, ou kone, li, kouma dir, enn website, alor si ou konpran bien, ki touletan ou update. Ou update le website, toulezour ou update le website. Donk, dan enn mezon, touletan ou bizin enn ti kout lapintir, ou bizin pase, enn sofa, kiksoz pa korek, inn desire, ou bizin fer koud li, oubien ranplas sofa la, oubien enn televizion gagn bate. Donk, tou sa bann prodwi la, li et prezan dan le salon. E ou kone, bann amoure de lanatir, konbien ki grander zardin zot ena, me touletan kan zot al trouv enn lot plant, zot aste enn ti zafer. E bann amoure de lakwizinn, zot aste bann ti persi, bann ti diten ki zot gard dan lakwizinn mem, hein. Alor, se poukwa mwa, mo touzour, mwa, sa, a sak fwa ki ti pe organiz le salon de la maison, mo pran mo bann zanfan, mo ale, e enn, bann zanfan gagn sorti, zot, bon, zot pa tro interese avek sa ki pe expoze laba, me enn fason ki ou ale, enn, bon, sa, ou kapav trouv bann zafer ki ou pe rode. Deziem, ou trouv bann zafer ki ou pa expect pou trouve. Trwaziem, se enn fason pou ou kapav ankouraz bann kamarad, parski kan ti pe fer bann salon, mo ena plizier bann kamarad ki et expoze laba. Mo ale enn ti bonzour, enn ti laba, enn zafer koumsa. E katriem, kan fini, ena bann marsan kalamindas, marsan pistas, ki dan asize ek bann zanfan, nou pas enn ti moman an fami, ena bann ti kwin zanfan. Alor, nou profit enn zourne an fami. E parey, kan ou pe rantre, ou enn gran kwin zanfan, ou ena so sato gonflab, et cetera, et cetera. Ou ena so bann kwin ver, le pepinier e tou. Ou ena le food court, kot se noumem ki pe fer le food court set fwa si. E ou ena osi bann best sellers, par exanp, lorye, dra, serviet. Ou kone, dir sa ki ou anvi, enn per lorye zame li anplis dan lamezon. Donk, bann dimoun profite de sa bann zafer la pou aste. Get Raki pe vini, par exanp, le 11, enn tipe avan, me si ti pe vinn apre, mwa, mo sir ke boukou expozan ti pou kapav vreman vann bann prodwi pou Raki. Ou finn dir kiksoz la, konsernan food court, nou pe fer li. Wi. Ki sa ve dir sa? Pa pou ena dot prestater, se enn seksion dan konpagni ki pe fer sa? Pou ena tre pe de lezot prestater, parski nou remarke kan nou ena boukou, la dernie fwa, ou kone, ou aprann touletan avek lexperyans. La dernie fwa, nou ti met boukou de personn avek enn variete de repa. E, pardon. E malerezman, pa tou bann expozan ki travay, ki dan relasion avek bann manze. Ou kone, enn dimoun konesan le Morisien avek so bann tradision de manze, li touletan kontan enn boulet, enn minn frir, enn diri frir, salpli, enn dal pouri deba. Me li al boukou pli vit ki enn dimoun ki met bann lezot zafer, enn tipe kot dimoun la bizin experyanse. Me griyad, tousala, dimoun inn bien manze. Me ena enn seksion kot li pa'nn tro ale. Alor, se dan sa fason la, nou gagn bann feedback kot inn dir nou ki ena petet enn pe tro boukou expozan de repa. E set fwa si, sa ki nou fer, se ki nou cut down nomb d'exhibiteur. Donk, le Train to Gain, li ena osi so prop food corner. E Seven Seven Events osi ena so restoran ki apel Seven Spices. Alor, se plis nou join hands pou nou kapav provide a food court. Ok, donk, pou enn gran seksion ki nou pe provide laba. Menu restricted, parski nou pa pou donn tou zafer, me nou pou donn sa ki nou panse kontan manze. Me nou pou ena bann lezot expozan, pou ena enn ki pe vini avek biryani, ok, avek enn ki pe vini avek bann chaats indien, pani puri, enn zafer koumsa. E nou pou ena alouda, nou pou ena maspin. Donk, bann gato indien, bann sweets. Donk, si Salim Mouti pou tann mwa, li pou kontan parski se limem ki pe vini. Alor, wi, pou ena, se sa le restriksion. Alor, li vini, nou pe expect boukou de personn, 50 000 dimoun, easily, nou pe atann. Li pou fasil pou tou dimoun kapav travay. Eski ou'nn bien swazir dat la? Ou'nn swazir ant Raki avek Lavierz. Eski la date a été bien choisie? Parski nou kone Lavierz, se pou enn zour konze piblik. Mo anvi poz lakestion, kifer ou pa'nn fer le 15, parski ti enn zour konze piblik. Me petet se enn kestion de timing. Wi, efektivman, le salon ti bizin fer le 5, 6, 7. 5, 6, 7 out. Me ou kone, ou pa kapav fer enn salon san le permi di Minister Komers. E kan ladesizion pou host bann salon ti vini, ti raktifie par le kabine, e inn vinn ase tar, donk inn pran nou enpe letan. Donk, kan nou gagn lotorizasion di Minister Komers, li pa donn nou ase letan pou prepare. Se poukwa ki nou pous sa dat la. E malerezman, nou ti anvi fer lafin di mwa, me le venue is fully booked. Wi, pa gagn dat pou fer levennman. E bann venue kouma SVICC, tousala, zot an renovasion, Côte d'Or, li enn klas enn tipe pli for, li pa fasil pou organiz enn evennman laba. Donk, apre, fer fre osi, fer, letan, se pa Se pa parey, ok? Alor, me kouma mo dir ou, nou ena tre, tre bon relasion avek le Trianon Convention Center. Nou pa'nn ezite pou book nou salon le 12, 13, 14. E mo bizin dir ke le Trianon Convention Center, zot bien koopere, zot konpran nou sitiasion e zot pa'nn ezite pou donn nou le dat. Bien ke nou ena tre pe de tan pou sorti laba, parski, kouma ou kone, lindi ena enn evennman, ena Lavierz, e ena enn lot evennman ki pe koumanse direkteman, je crois que lindi tanto oubien mardi. Donk, nou ena tre pe de tan pou sorti, me nou pa kapav fer nanye pou set fwa si. Salon la ena labita. Depi kelke tan, nou dan enn espes spiral de lanvironnman, climate change, tousa. Eski ou pe met lanfaz, ou antan ki organizater de levennman, ki ena bann prodwi ki enpe mwin konsom kouran, ki enpe eco-friendly, eski ena enn lanfaz lor sa bann, se zanr de prodwi la? Ena enn lanfaz. Anfin, nou met lanfaz, me li pa osi fasil pou gagn bann exhibiter pou vini pou, nou pena sa kantite prodwi la. Nou dir nou ena boukou, wi, me nou pena sa kantite la. Par exanp, sa ki nou pou trouve, se tradisionelman, kelkenn ki vini avek enn sofre soler. Ok, it's environmental friendly. Olie met gaz, olie met kouran, me ou kapav met sa. Donk, samem pou koumanse, li enn bon zafer. Ena bann water harvesting tanks, donk, deziem. Trwaziem, ena bann smart lighting system. Donk, avek ou smartphone, ou kapav kontrol lalimier, soz koumsa. Ou ena bann kamera ki aktive par le pano soler. Ou ena osi bann gate ki pe aktive avek le pano soler. Donk, ena enn tandans ver the green energy. Me an term de prodwi mem, nou, par exanp, si nou pou dir, enn dimoun al aste sofa, ou enn, li pou dir, non, mo zafer tek, ki li pa eco-friendly ditou, hein, li pirman kouma li ti ete tradisionelman, le sofa, tousa, se tradisionelman pa sanze. Me nou, kan nou get bann matla, petet, zot ena enn tipe plis lanfaz lor bann zafer lasante, matier eco-friendly, koumsi zot enn tipe plis biodegradab, et cetera, et cetera. Mem bann oreye, bann pillows, zot avek bann materio ki degradab, ki anti-alerzi, donk ena lanfaz sur lanvironnman e sur lasante. Donk, kouma mo dir ou, personelman, mo ti pou anvi ena ankor plis, me malerezman, lasitiasion li pa. Dan tou seki nou trouve bizin, ena bann dimoun propoz, bon, on va dire 60 dimoun vinn met lanpoul LED, lanpoul avek kamera, ou tou bann prodwi ki kapav et bann prodwi for dan sa salon la. Mo trouve ke atraver le kat salon ki mo'nn fer, bann best seller res bann prodwi tradisionel. Loreye, serviet, dra, bann Tupperware plastik, bann sez plastik, bann latab plastik. Mo trouv sa se res, dimoun la res aste mem. Kifer? Parski tou sa bann prodwi ki mo pe dir la, zot ena enn limited lifetime. Li pa kouma enn sofa ou aste li, ou zenerasion so zenerasion kapav servi, si ou aste enn meb tek. Me enn lorye so lifetime, li kapav 3 an, ou trouve li fini koumans gate, li koumans dezenere, ou met li dan kwin. Donk sa bann prodwi la res ale. Donk bann quick items. E basically bann best sellers. Me mo pou ankouraz bann dimoun ki koumans adopte enn tipe bann nouvo teknolozi, par exanp, kamera. Azordi zour, dan le biznes, par exanp, si ou ena enn restoran, si ou ena enn biznes kot ena boukou de lekipman teknolozi de valer, sa ki ou fer, ou met enn kamera e ou kapav obzerv enn tipe sa ki pe arive lor ou portab. Donk, si ou dan le biznes, ou mem alamezon personel, ou kapav, mo panse, se bann zafer a eksperimante. E the lighting sensors ki eco-friendly, sa osi, mo pou ankouraz dimoun, parski mwa, mo pa ti pe tro al lor sa bann zistwar la. Me kan mo esey li mwa mem, mo trouve ki ena Ena boukou de lavantaz avek ou mobile, ou kapav fini alim ou lalimier, avek ou mobile, ou kapav fini kontrol tanperatir ou lakaz, avek ou mobile, ou kapav tegn enn plug. Donk, mo panse ena boukou lavantaz. Lateknolozi is Internet of Things, sa. Internet of Things, exactement. Donk, li vinn inpe plis seki nou ti pe koze kelke zane ou ek mwa, la, li vinn, kouma dir, enn zafer preske kouran mem. Li preske normal, alor ki ti pe koz boukou zafer lor la. Wi, me se sa ki inportan, ki sa bann zafer la, li pa sa kantite kouran la. Zot consumption of voltage and heat, electricity, li pa sa kantite la. Se sa ki, li, okontrer, sa bann zafer la ki fer ou save lenerzi. Parski ou kamera, li aktive avek le pano soler, donk ou pa pe servi mem kouran. Ou konpran? Se sa ki ou pe servi, se lakoneksion internet. E ki servi kouran, ki servi kouran, me bon, nou tou kapav dir, me dan nou portab, nou ena data, nou kapav pe servi data all the time, e nou kapav pe servi internet all the time. That is fine. Me this is, azordi zour, ou pou bizin ena internet lor smartphone pou kapav al de lavan. Ki se swa dan sistem ledikasion, mo espere tre, tre biento dan sistem de lasante, et cetera, et cetera. Ena boukou, enn lepok, kan ti ena le Covid, nou ti ankor ena bann restriksion saniter ki nou ti ena. Se enn aplikasion ki montre si bann vaksine, pa vaksine. Me se enn zafer tre inportan. Hein, boukou dimoun inn rant dan laplikasion Be Safe Maurice. Nou rant ladan, nou montre nou aplikasion, ala, nou et vaksine, deziem doz, trwaziem doz, e vwala, make life easy. Technology is here to make life easy. Sa, se nou pa kapav sorti de la, me kouma servi li osi, bizin konn servi. Nou kone ki dan sa, nou koz alezman bann restriksion saniter. Donk la, ou pe atann 50 000 personn, eski ou pou inpoz le port du masque? Parski ena bann rekomandasion, dir bann dimoun la ou 60 an bizin amenn mask, eski pou bizin amenn kart vaksinal, kouma li pou ete? Eski a lantre pou ena enn laparey pran tanperatir, donn sanitizer, eski sa? Non. Se touzour egzistan? Non, li pa egzistan, me li rekomande. Alor ke, bon, ou kone, mo pa tro manz sa boul, bizin met 50 dimoun la, parski nou bann bis zame ti ena 50 dimoun, nou bann malls zame ti ena 50 dimoun, nou bann sipermarse zame ti ena 50 dimoun. Mwa, mo panse ti ena boukou de anomali an term de kouma nou kontrol the crowd. E bon, dir ou fran, ena plizier restoran ki pa ti pe mem chek tanperatir oubien kart vaksin, ou ale, ou manze, ou sorti. E, me kan nou ti pe fer nou bann evennman, avan ki ti ena tou bann restriksion saniter, it was a must pou ki tou bann expozan amenn zot bann sanitizer e ki zot port zot mask. Me mintnan, li pa enn obligasion. Me nou finn advise zot ke, bon, it's up to you, si zot anvi met zot mask, zot met. Me ou, antan k'organizater, eski a lantre, li vre ki lantre gratwit, eski ou pou met sa bann, Non, nou pa pou mete, non. Parski, ou kone, si ou, mo touzour pa gagn konpran le temperature check, si ou asinptomatik, ou vaksine, ou asinptomatik, me zame ou kapav pe sanz de Covid, me zame ou pou kone si pa gagn Covid, mem kan ou chek ou tanperatir pou normal. Donk, mo pa pou vreman al lor sa. Dayer, finn tir tou bann restriksion saniter, mo pa krwar nou pou fer temperature check, me sa ki mo pou fer, se dizour nou fini fer nou briefing avek tou bann expozan, nou dir zot ki sa. Zot kwa, zot inpe ant le de, e si, kan mo pou al fer mo vizit, mo pou al filme, mo trouv inpe bann sanitizer, enn pou met sanitizer, lot pa pou mete. Non, it's up to them. Up to them. Mo pa pou, kouma dir, restriksion saniter finn tire. Alor, mo pa pou dir zot. Non, me ena detrwa ki ankor. Wi, zot ankor lamem. Wi, zot ankor lamem, me kouma dir, oh, it's up to them. Mwa, mo pa pou vreman met enn lanfaz. Eski ena bann nouvote di kote di zardin? Nou kone bann, inn ariv boukou zafer. Bon, nou koz dan lakaz, nou ena lalanplet, dan lakour, nou ena lalanplet. Me o nivo de larozaz, bann antretien bann plant, eski ena bann nouvote? Mo trouve? Se zafer mo kapav dir, wi, se nou ena enn variete de plant. Nou ena apepre enn kat expozan ki pe vini, ki pe expoze bann plant. Sakenn ena enn variete de plant. E sakenn ena enn variete de tretman de bann plant. E sakenn ena enn variete de lekipman, accessories pou zafer koumsa. Alor, vreman, mo pa enn exper ladan, me sa zafer mo kapav dir ki, kan ou pe vini laba, definitivman, ou pe gagn enn zoli variete. Non, me eski ena bann sistem otomatik ki ou'nn tann dir, bann, selman nou bizin trouv detrwa ti proze ki pe vini. Ena bann sistem arozaz sa, non? Me to what level li automated, tousala, sa mo pa pou kapav dir, mo pa tro okouran de sa. Ki fer sa, zardin, pa... Li enn tipe, mo ena enn forte, parey kouma tou dimoun, hein, mo ena, me zardin la, se enn tipe plis, petet mo kapav plant enn fler, hein, plis ki... Pa enn gazon, pa... Non, non, mo plis, kouma dir, tre amater, hein, me lover of plants, me tre amater. Mo anvi poz kestion la. Nou koz boukou lanvironnman, pe koz la, kouma pou tret bann dese? Wi. La, pou ena waste kote manze, mo pou kone, mo pou trouv plas sak plastik, bann bwat pe fini, bwat karton, kouma pou fer. Apre, pou ena dot stil dese plastik, kouvertir, mo pa kone, bann, ou ti pe koz, li la vinn enn sak plastik, me kan dimoun la pou pran, li kapav, kouma pou zer sa bann dese la, parski boukou pe dir nou, sa bizin resikle. Wi. Etan done ki pou fer enn salon de la maison, l'habitat et du jardin, le niveau du recyclage, kouma sa pou fer à votre niveau? Anfet, dan le food court, tou bann prodwi ki pe servi, se tou bann prodwi biodegradab. Nou pa, kouma ou kone, nou pa servi plastik aster. Donk, tou bann prodwi biodegradab. E donk, ena bann cleaners ki devid tou sa bann bin la, e sa bann bin bag la, i rant dan enn skip ki bien separe avek bann lezot skip. Me nou ena enn lot skip kot nou ena tou bann bwat, donk bann expozan kan pe vini, zot pe kaz bann bwat, tou sa. Sa enn lot pli gran skip, kot zot avoy tou zot bann zafer laba. E mo panse bann zafer boutey, tou sa la, malerezman, nou pena okenn aranzman pou sa, parski li zis ki nou pena, parski nou pena bann fasilite pou kapav, enn dimoun kapav ramas tou bann boutey, bann zafer. Me ou pa fer bann aranzman avek Konsey Distrik Moka oubien minisipalite de Quatre Bornes? Kouma mo dir ou, Jessy, nou gagn telman tre pe de tan ki nou pa'nn resi al de lavan, parski kan ou avoy enn let minisipalite pou enn ti demars, li kapav pran enn tipe plis letan ki ou expect. Me definitivman pou le prosin, nou pou pran bann dispozision kouma ou pe propoze, pou nou kapav amenn nou plis a sovgarde lanvironnman. Eski ena enn nivo de prodwi resikle, setadir bann dimoun, ou kone ena plastik pe vinn bann tiyo pou lelektrisite Orange, ena bann sez ki pe fer avek bann plastik. Eski le kote recycle, ki enpe alamod isi, recycle products nou ena. Recycle products nou ena. Mo pa kapav donn ou exakteman, me ena bann latab e bann sez resikle atraver plastik ki pou an dispozision. Sa, se sir ki nou ena. Se enn tandans ki pou, sa voudre ogmante, parski mo kone pena boukou ki fer sa, Moris, me enn prezans pli, wi, ou kone, pli konsekan. E laprezans, se de de kote. Enn, mo bizin, premierman, ki invit lexpozan pou vini, me lexpozan osi bizin lintere pou vini, parski li kapav dir, get sa, li kout tre, tre ser pou organiz enn salon de la maison. E li kapav dir ki petet les moyens ne sont pas, sirtou kan dan le period de Covid, sete, tou nou pas bann moman tre, tre difisil. Train UK mem finn fer fas enn moman ki petet zame dan listwar nou finn fer fas. Levennman pa finn organize, bann kamarad SMEs inn bien soufer. Donk, nou pou atann kan, petet dan 3 mwa, nou gagn enn kout biznes kouma ete, e definitivman, si nou kapav fer enn meyer propozision a sa bann exhibiter la, nou pou fer li. Fer enn ti kwin vreman, wi. Mo kone ena enn ti kwin, kouma dir, meb, wi, enn ti kwin lorye, wi, enn ti kwin resikle, parski li pou vinn inportan sa dan kelke zane. Se sa le, ou kone, ena plizier dimoun ki kontakte mwa pou bann prodwi resikle, me zot pa rant dan le tem de la mezon. Ou konpran? Alor, okontrer, yer mem, mo'nn refiz enn kamarad ki ena enn tre bon prodwi, ki gagn bann pri internasional, epi anvi destok so bann prodwi, me malerezman, li pa pe kapav fer li parski li pa rant dan le tem de la mezon. Sete kwa kom prodwi? Petet ki mo pou dir ou hors antenne, parski, hein, mo bizin so permision pou kapav dir sa. Me bros mwa enpe le tablo, setadir mo rantre a laport, kot mo rantre, parski se matin nou ti ansam, bann la pe monte, kouma li pou ete? Setadir, kan mo rantre laport du Trianon Convention Center, alor, ki parkour mo bizin fer? Bon, premierman, kan ou rantre, ou rant par enn gate, ok? Me sa gate la, li pou rezerve pou bann exhibiter. E pou deza bann exhibiter sur le parking. Si ou pe rapel, kan ou pe rantre, tou drwa, ena enn lot gran parking. Alor, se laba kot le piblik pou kapav park zot loto. Ena apepre 500 parking. Ena 200 overflow chez lot kote, e ou ena 300 a RM Gardens kot ou kapav park ou loto. Donk, apepre ena 1000 loto ki kapav park enn sel kout. E ou, kan ou ti rantre, donk sa lantre ki vizavi avek ou la, se sa lantre prinsipal. Kan ou pe rantre, ou pou ena enn kids corner, donk sato gonflab, et cetera, et cetera. Apre sa, ou rant dan le venue. Dan le venue, ou ena lexteryer. Pas par food court. Dan lexteryer, kan ou pe rantre, ou pou ena bann expozan de fontenn, tousala, de kote sa. Pou ena osi enn food court de kote drwat, e ou pou ena bann chapito, bann chapito, donk bann expozan de solar, tank delo, maket bato. Sa, ou ena osi bann lorye. E a se moman la, kan nou ena ankor bann sez plastik resikle, e pou a lexteryer. E kan ou rant a linteryer, ou ena bann juices, pa, sorry, andeor mem ena juicer, ou ena mixer juicer. Kan ou rantre, ou gagn, la, ou gagn bann karlaz, ou gagn flooring, ou gagn bann meb, ou gagn bann zafer, kamera sekirite, e ou ena bann konpagni delo filtre, et cetera, et cetera. Me ale mem. Eski pou ena bann pri discounted? Pa mo dir bann pri, mo dir inn monte ena enn semenn de sela, apre remetman ansien pri lor nouvo pri. Eski ou pe zer sa, ou pe dir, get sa? Mo kapav konpran zot anvi sedwir biznes, me pa vinn anbet bann dimoun. Bon, pou et fran avek ou, mo pena okenn kontrol lor bann pri ki afise. Donk, mo pena okenn kontrol lor bann pri ki afise enn semenn osi. Mo zis kone ki pri bizin afise laba. E si ou pe donn discount, bizin ekrir konbien discount ou pe done. Sa, se mo kone, se dapre le minister di Komers. Me selman, dan le salon, touletan, ena bann pri ki pe kraze. Ou kone, kan nou get li the business point of view, olie mo pran enn kamion, mo pou pey enn kamion 25 000 roupi, 30 000 roupi, me as well vann enpe meb a enn pri discounted, savedir mo save larzan. Donk, dan sa fason la, mo panse ki touletan ti ena bann pri ki discounted, e ou kone, ena osi bann fasilite de peyman, kot dimoun kapav aste enn meb, me touletan ti koumsa, me bann fasilite la pou existe laba, kot ou kapav aste e ou kapav selekte ou plan di peyman avek bann expozan laba. Pou dan lanimasion, kouma pe, eski pou ena bann ze, mo kone dernie fwa ti ena bann ze, mo pa kone eski set fwa si avek lakonzonktir ekonomik, ou kapav fer enpe, donn enpe kado a drwat, a gos a bann viziter. Ena de kado ki nou pe done, bann giveaways, ki deza lor nou paz Facebook. Lapremier fwa nou ti fer enn fashion show. E malerezman, ou kone kan ou fer enn fashion show, ti ena lamizik, tousa. Enn bri, enn tapaz, alor bann exibiter pa tro kontan kan ena tapaz, li deranz zot pou koze avek zot bann exibiter. Me donk, sa nou pa'nn kapav fer li o deziem edision, taking into account the feedback. Me nou pou ena Top FM ki pou laba, vandredi e samdi, pou animasion, bann ti ze, e lanimasion pou preske 9 er-d-tan pandan 2 zour. E donk, e osi, si pou ena bann expozan ki pou anvi koze, zot kapav koze. Mo anvi rant enpe dan enn zafer enpe teknik. Dir mwa. Ou kone bann, nou pran konesans bann nouvo regleman pou bann salon? Wi, wi, wi. Me nou trouve li fer dan, ena bann mwa mintnan kot nou nepli kapav fer zanvie, fevriye, avril, zin, out ek oktob, pa kapav fer. Non, sa se bann mwa ki kapav fer. Sa kapav fer. Petet mo mal konpran sa, the phrasing. Wi. Me li pa enn restriksion, non? Eski vreman... Pou nou, wi. Parski pou nou, lefet ki nou pa'nn travay pandan pre d'1 an edmi, hein, e kan nou pe dir pa travay is one thing. Nou fer enn loss of income. Savedir, enn mank a gagne pandan 1 an edmi. Savedir, enn, ou pa'nn travay, deziem, sa ki ou ena, savedir kom ou rezerv, inn depleted, parski ou bizin, hein, pey lezot zafer ki, hein, pou kapav support ou konpagni. E enn zafer mo kapav dir ki nou pa'nn met personn deor. Nou tini, nou gard tou nou bann staff, malgre nou gagn bann problem de finans, me nou, tou dimoun inn sovgard zot travay. Mank a gagne, donk nou ti fer enn request o Minister di Komers pou zot kapav allow us September and November. Me malerezman, le request has not been taken into account. Oh, non, wi, not taken into account. Me malerezman, donk, nou pou bizin abide to the regulation ki go back to pre-COVID. Donk, zanvie, fevriye, ou kapav fer, avril, ou kapav fer, zin, out e oktob. Me zeneralman, lemwa de novam, sete enpe, tou bann salon ti pe konsantre enn deryer lot la. Me malerezman, mo pa fer li. Zisteman, osi mo trouve koumsa ki ena mintnan bann restriksion, pa kapav fer plis ki de dan enn an. Lontan, la, ou bizin fer salon, sanz non. Non, mo pa konpagni ou kapav fer selman de. Wi, se pa konpagni. Me si ou ena, anfin, ou kone, si ou ena de konpagni, ou kapav fer kat. De konpagni kapav. Bon. Kouma ou trouv inpe tou sa bann restriksion ki vini la? Tou sa bann regleman ki vini dan enn sekter ki deza ase restrin. Pena boukou salon dan Moris. La, deza, nou ena bann difikilte. Premierman, ou kone, ou ena bann expozan ki pe fer fas a enn os de bann pri, di fret, ou ena la depresiasion de la roupi. Donk, bann fakter ki vreman increase zot bann kou, parski linportasion se an dolar, e dolar, ou kone ki kou inn vini. Inn ogmant le pri linportasion, alor zot pe gagn, kot zot pou absorb sa pri la? Zot pou bizin absorb li kelkepar dan le pri ki zot pe vande. Alor, pou zot, zot gagn difikilte, parski si zot ogmant le pri, zot pa pe gagn klian. Donk, zot pe travay lor enn reduced profit. Ok? E dan sa fason la osi, zot cash flow ena enn ti problem, me zot osi, zot nomb de prodwi, zot shelf life, zot shelf, li bien limite, e shelf life la, li pa pe kone kouma tan tini. Donk, li vinn enn problem, li vinn enn problem extraordiner, e mo bizin dir ke, donk, se sa ki, kan nou dir enn expozan, bon, nou pe organiz enn salon, li vini, li kalkil bien, eski sa larzan ki li pe investi la, li pou kapav tir sa larzan la, parski larzan la kot pou sorti ankor, se an vandan sa bann prodwi la. Me sa ki li pe expect, se si li vann volim, se le volim ki kont. Se le volim ki kont, se le volim. Zis pou fer ou kone ki le premie salon ki mo ti fer, par exanp, ti ena enn lot konpagni ki ti fer enn evennman. Donk, mo deziem edision, ti fer li parey, SVICC, enn konpagni mons, me nou ena 60 000 dimoun, touzour. Ou konpran? Gro marketing, nou pa kit, zame nou kit stone unturned an term de marketing. E la osi, ou pe trouve ke ena boukou de spot radio ki pou laba. Alor, we are doing everything we can. E mo bizin dir ke, wi, li pa fasil fer enn salon, le kou di venue is going back to pre-COVID, le kou de bann setup inn ogmante, chapito inn ogmante, me tousala, si nou pou met sa bann pri la dan le pri pou vann bann plas pou bann expozan, e la, zot pou trouv inpe ser. Lerla, se sa ke nou pe esey zwe sur le margin, ke, bon, tou dimoun pou bizin travay enn gagnan-gagnan, ziska ki nou vinn enn tipe dan enn sitiasion pli normal. Zisteman, la, mo trouve dan enn bann sou-seksion de lalwa la, setadir ou bizin fer pat blans pandan 3 an, sinon pa fer aplikasion. Parski pe dir osi, si ou gagn, if the applicant has negative previous reports submitted by the Consumers Affairs Unit of the Ministry against or him, has failed to comply with the term and condition attached to an authorization of a previous fair held within a period of 3 years prior to application. Setadir, bann la pou get ou dosie depi 2013, si ou pena enn zafer, ou fer enn maldonn ou kiksoz koumsa. Anfet, donk, ou kone, ena boukou salon ki nou organize, kot inn gagn bann anomali. Konpran? Bon, pou rapel, nou ti fer le trwaziem edision, le deziem edision, e ki ti, mem le minis di Komers ti vini kom chief guest e tou. Inn trouv bann expozan, inn felisit zot, inn koz avek zot, inn fer enn zoli letour, inn ale. Le salon pas tre bien. Kan nou fer le trwaziem edision, sa bann expozan la, inn gagn bann not, nou pa kapav amenn zot, me nou bizin debat nou ka ki, premierman, nou deza pe soumet enn lalis de bann prodwi ki nou pou expoze o minister, me ti pou vreman, kouma dir, apresie si nou kapav travay hand in hand, ki avan enn salon, ki nou apel nou, parski sa, kouma nou dir, parfwa training tre inportan, enn ti konsey tre inportan, apel nou, dir nou get sa, li bizin koumsa, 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 koumsa. E osi, bizin gete ke ou bann expozan, seki lwe avek ou, li fer koumsa, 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 koumsa. Non, me nou pa kone, kouma dir, kan nou fer le deziem edision, bann inspekter inn pase, zot pa'nn highlight nanye. Le minis inn pase, pa'nn highlight nanye. Okontrer, inn pran kot zot, inn aste kot zot. Alor, nou pou panse ke you are allowed to. Par exanp, enn prodwi ki apel dimel, hein? Dimel, nou panse se enn prodwi ki form parti dan le thème de la maison, parski dimel, se servi a la maison. Me a se moman la, li pa'nn allowed, E donk, nou ti gagn enn pe bann remarks, me nou deza defann nou ka. E la, nou vinn de lavan, nou kapav fer laplikasion. E kouma mo dir ou, laplikasion ete successful, nou happy. Eski ou satisfe lefe ki bizin donn lalis so bann shareholders, tousala, kan ou fer sa? Donk, pe rant enpe dan, eski ou dakor, premierman, avek sa? Parski kan mo lir enpe sa bann regulation la, seki mo pe vinn lor la, parski ou enn organizater, se ki petet ou gagn sans, ou gagn ou permi avan, me apre pou vinn enpe konplike. Letter from the directors, shareholders informing that whether they are also director, shareholder in other companies. Se ki ou spesifikman ou fer, ou ena de konpagni, pa pou kapav fer, parski bann la pe rod kisannla ki direkter, kisannla ki aksioner dan konpagni la. Another ways of doing things, hein? Me, kouma mo dir, mo, I'm a new player, me ena bann old players ki'nn fer bann, ki'nn in the game, e nou'nn aprann de sa. E sel zafer ki nou kapav dir ki si ena bann regulations, nou pou bizin respekte sa bann regulations sa. Si ou pou bizin donn ou permi, ou bizin soumet, ou soumet enn dokiman, par exanp, sipa ou BRN, BRN, ou VAT, oubien ou lakooperasion. Nou pou bizin soumet, you have no choice, because that's the document they are requesting. Although ki tou sa bann dokiman la, li available lor Sibris, me touzour mo panse ou pou bizin soumet. And that's not be difficult. Trouve osi ki MRA, kouma la premie fwa, mo trouv letter of confirmation from the MRA, but it has been notified of the holding of the event. Savedir sa osi, sa se enn nouvote osi, sa. Non, non, non. Le MRA, sete, an fet, tou sa bann regleman ki ou pe trouve la, it went back to the pre-COVID period. Le MRA pou tou, pou laba pandan le tenue du salon. E le minister de Komers pou laba pandan le tenue. Donk, si salon la, li koumans 9er a 9er, pou ena enn ofisie de la MRA ki pou laba, e pou ena enn ofisie du minister Komers ki pou laba. Donk, sa ki zot fer, zot pase, zot pou pran not de tou bann exhibitor ki laba, komie zot peye, pou zot kapav Petet pa triangle, pe mete, non, pe tir 10, pe deklar nef. Me, e enn de bann restriksion, se ou bann pri bizin afise, VAT included or non-VAT, hein, e tou sa, se, tou sa bann dokiman la bizin et soumet o MRA kan li vini. Sa dokiman ki'nn paret, ena kelke zour la, checklist tou korek ladan, ou ena tou, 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 absoliman tou, kouma, tou, tou ena la, kouvertir lasirans ou ena? Ah wi, wi, sa lasirans, anfin, ena boukou de dokiman, par exanp, police statement, lasirans, ki ou pa pou mem gagn permi san sa bann zafer la. Ou ve dir food court, eski ou ena health certificate for the sales of food items? Health certificate e food handler certificate, ou pou oblize. Eski pou ena transpor gratwi? Alor, rakont sa. Ah, definitivman. Bann seki ena loto, bon, sa va, ena parking, mo dir, ena preske 800 plas. Me bann seki anvi vini, me eski pou ena bann navet gratwi de Rose Hill, si mo pa tronpe, pas Ebene Redwi, apre li vinn Trianon Convention Centre. Donk, nou ena bis ki nou pe done. E lor bann bis la pou ena bann poster de levennman, donk dimoun kapav vini. Me selman nou trouve ke pa boukou dimoun vinn dan bis. Nou fer enn ti statistik, e apepre, mo panse nou gagn apepre kapav enn mwins ki 400 dimoun ki ti vwayaze la dernie fwa. Si ou get bien, si nou kapav plis refund zot pri, zot pri ki zot peye zot tiket ki sa navet la. Mwins de sa, ena boukou plis. Parski ou kone, dan salon, kan nou pe vini, kan dimoun vini, li pe aste plant, li pe aste bann bel, bel zafer, bel infrastriktir, alor li vinn enn tipe difisil pou al vwayaz dan bis. E dan sa fason. Ki sort de solision nou pe al ver eliminasion pou, la ou gagn 400 dan dernie edision, si ou trouve, mwa, li pe vinn 300, evantielman, pe eliminn sa laspe la, parski mo kapav konpran ki delorye, ou kapav amenn dan bis, me kan ou ena bann plant, ou ena Ena de zafer, ena, mo pa tro krwar nou kapav eliminn tou de swit, me mo panse nou bizin touzour analiz li, parski nou ena boukou dimoun ki pe touzour, hein, travay, vwayaz par le transpor piblik, me nou zis pa kone ki bann evolision pou ena, parski kapav ena serten dimoun ki pe al lor co-travelling, ena dimoun ki pe aste loto, bann nouvo, hein, se bann nouvo zafer ki mete lor hybrid, tousala, ankor electric cars, bann nouvo tax free. Me eski sa, latandans, se depi kelke zane ou trouv sa, ou pa lor ou premie salon, pa, eski latandans ve ke de mwin an mwin de personn servi sa bann espes navet gratwit la? Pou mwa, li pa enn zafer ki, serten zafer ou pa kapav elimine. Mo panse, it's, Nou, parski touletan pou ena dimoun pou dir, "Oh, eski ena navet gratwi?" Donk, touletan. E nou pa anvi ki, nou anvi donn tou dimoun lasans pou zot vinn o salon. E ou kone, enn de bann plas kot ou vini, ou pa pey lantre. Lantre gratwi. Mo redir li, ankor enn fwa, for, tre for, ke lantre gratwi. Ok, kan ou vini, ou pa pey lantre, ou vini, konbien dimoun vini, zot pa pey lantre. Parski si ou pe panse, ou pe amenn 60 000 dimoun, ladan, nou fer kouma 400 000 dimoun ki adilt, misie, sa pas 50 roupi, fer, wi, enn gro som larzan, hein. Me nou pa charge dimoun. E se enn mank a gagne. Me pou nou, se te pa sa le bi. Le bi, se ki nou ankouraz dimoun vinn dan nou salon, vinn dan nou salon, e a se moman la, si zot pou kontan, zot pou kontigne vinn dan nou salon. Zot pou touzour vinn enn fans de Train to Gain oubien 77 Events, e zot pou tann dir, "Ok, pe fer enn sant lamezon, Trianon Convention Centre, be nou bizin ale." Ebe, kan nou fer le deziem edision OTCC, me nou gagn very good response. Pourtan, se te enn mwa difisil, fevriye, short, zanfan lekol, ena plizier KM ki deroule pandan sa mwa la. Wi, wi. E li vinn difisil pou bann dimoun fonksione, me malgre sa, e ou kone, alepok, nou ti fek sorti dan enn sitiasion de Covid, hein, dimoun pe ankor per, me it worked. It worked, me mo panse la, me ou kone, fet de mer, resaman la, me pa ti ena plas dan bann shopping malls. Mo kone ki ou kontan bann PME, Profeser Harris Bimal, quel est le rôle maintenant? Cette promotion, pi ale 4 an, nou ariv preske sinkiem edision, sinkiem edision, se mwa, bizin lor bann papie ki lor latab la. Eski zot konpran enpe le rol, roulman ce genre de salon? Eski mintnan zot inn akapare oubien zot ankor touzour enn tipe frile? Ou kone, mo ena enn lopinion ase diferan lor bann PME. Premierman, mo panse ke le PME ne sont pas bien accompagnés. Malgre ki kapav ena enn bon, lintansion est bonne du secteur du PME, le SME Mauritius, me ou kone, ena boukou PME pa kone ki bann lavantaz li gagne antan ki enn SME. Li zis pa kone ki bann, kouma pa li kapav pran dimoun pou travay, ti ena SME Graduate Program. Boukou dimoun pa kone. Ena bann exanpsion. Par exanp, ou kapav fer enn website, kote marketing, enn website, oubien enn dimoun kote social media, ou gagn, mo krwar, se ziska 200,000 rupees of refund. Ena bann training ki gagne. Konpran? Ena boukou PME panse zis ale vande. Me nou pe stuck to that level. Nou pa pe ariv enn nivo kot nou pe mont lot nivo. Konbien PME pe met zot bann prodwi lor platform elektronik pou vande? Boukou, hein? Me selman, me selman, eski zot pe vande? This is the question. Bon? Me selman si ou pe met enn zasar lor enn platform PME pou vande, konbien ou pou vande? Ou pe konpran? Eski mo pou aste zasar lor online? Non, ou pou ale? Non, pa krwar. Me, what is the next level? Next level, se exportasion. Eski nou pe kapav met nou prodwi lor enn platform internasional pou export nou bann prodwi? Non? This is what we have to look at. Mwa, mo panse le PME, se, kouma nou ti dir enn fwa, a nation of entrepreneurs. Hein? Nou bizin vinn fer Moris vinn enn nation of entrepreneurs. Fek la, mo'nn lir enn lartik dan zournal, enn zenn Morisien, inn al an Kanada, e inn gagn investisman de 465 milion de roupi. Alor, sa ki ve dir, kelkepar, entrepreneur is the next future. E entrepreneur, se pa zis pran enn latab al vann zasar oubien vann handicraft, se a lot more things. Se sa le PME. Me mo panse, enn, la definision di PME, li pa kler. Boukou dimoun pa kone mem enn PME, ki bann lavantaz li gagne. Sa ki zot fer, se, ou enn konpagni, ti enn BRN, ou enn kont labank, travay. Me pena enn akonpagnman. La, resaman, inn fer enn SME fair a Flacq. Kwa Flacq? Donk, wi, kelkepar, enpe dan mo landrwa, hein. Alor, wi, zot expoz bann prodwi. Ok? E met bann banners, ena enn kominikasion, wi. What is new about it? Nothing. Donk, touletan to fer sa. Ki zafer nouvo ena ladan? Nothing. What we want is innovation in the PME sector. Ki sa mo pa pe trouve. Kelkepar, ou kone, parfwa ou bloke, you need a push somewhere, and brainstorm somewhere, enn ouvertir lespri pou kapav al de lavan. E mo panse sa kelkepar, boukou institision manke. Enn lespri enpe pli ouver, ki amenn enn lide pou kapav pous le sekter enn tipe pli devan. Me ki ou, antan ke responsab de Train to Gain, ou pe done pou bann PME, kouma dir, sorti enpe dan sa bwat ferme la? Nou ti plan pou donn enn kour SME, enn SME course, ki ti pou gratwi, mo ti pou invit bann PME pou vinn la mem, pou nou kapav asiste dimoun, nou kapav koze, explik zot how they can improve their performance. Me malerezman, fot de tan, mo pa pe kapav fer li. Me definitivman, se enn proze. Ou kone, la, li koumans dir travay 2 an, li akimile dan 2 mwa la, mo kapav plis ki sa. Alor, enn tipe okipe, me definitivman, se enn proze ki mo anvi al ver bann SME, montre zot ki bann opsion ena, ki bann fasilite ena, e how you can go to the next level. Parski pou enn SME, so turnover sorti, par exanp, 10 000 roupi, li vinn 15 000 roupi, li vinn 20 000 roupi. E se enn zafer tre, tre inportan sa. Sa increase in turnover la, pa pe, la avek tou sa bann zafer ki inn monte la, it's very likely ki turnover la inn res plis ou mwin parey, profi inn diminie. Bon, alor sa, we have to look at it. Ou mem enn antreprener, ou kone ki difikilte nou fer fas, hein? Wi, kan, voilà. Sirtou kan bizin servi dolar, ouais, voilà, e ki nou gagn an 2, 3 mwa, nou trouv bann ogmantasion pas fasilman 300, 400, 400 roupi pou bann zafer ki nou ti pe bidzete. Wi. Fasilman, nou ti pe dir, bon, sa fwa sa est égal sa, mintnan nou bizin fer sa fwa sa, azout sa, wi, wi, pou gagn sa. Ou ena hosting, ou ena server, li parey kouma mwa. Ou ena boukou de, nou ena, par exanp, Dropbox, nou ena bann lezot sistem ki to pey an dolar, me kouma ou pe dir, 100% rezon. Ou ena enn bidze ki ti pe mete kelke mwa de sela, e bidze la pe ale dousman, dousman. E enn zour, ou trouve ki the card has been rejected tou, e ki'nn arive? Pena ase montan, manke. Parski mwa, mo ena sa labitid ki mo pa met larzan, akoz bann zafer frod, tou sa. Mo pa met boukou larzan dan mo prepaid card. Mo met zis montan ki bizin peye, mo zis transfer vit vit, li pran kelke zertan. Alor, sa se mo prinsip sa, just to avoid this problem. Me ena fwa enn peyman pa pase, kouma ti ki arive? Zis 3 roupi, 4 roupi manke. Parfwa, enn sou, enn sou. Hein, voilà, voilà. Alor, enn invitasion pou vinn dan Trianon. Wi. E donk, le Salon de la Maison, se la katriem edision ki nou pe organize. Train to Gain e Seven Seven, se enn partner ki dire pandan pa mal dane, ou okouran de sa. Donk, le Salon de la Maison, de l'Habitat, du Jardin, qui aura lieu le 12 au 14 août au Trianon Convention Center, à partir de 9 heures. Donc, j'invite tout le public mauricien pou venir, lantre gratwit, ou pe gagn navet gratwi depi Rose-Hill pou vinn o venue. E nou ena enn bon ti kwin zanfan, donk, kouma lekol la, ou kapav profite vinn amenn zanfan. Ou ena enn ti food court, ou kapav vinn manz enn ti repa kot nou. E osi, louvertir di salon, li pou vandredi a 11 heures. Donk, nou invit tou lemonn pou venir.